Wir am yr côr ola ar y llwyfan. Dyma chi Côr Sir Gâr a Sioned Page Jones yn barod i'w harwen. Yn cloi cystadleuaeth y côr ar Eisteddfod Sir Gâr.
bod gyda Sir Gâr yn gwesteion, mae dim ond yn deg, mae chi sy'n cael y nodyn ola. Wel, mae fe'n neis, gan bod ni wedi bod yn gweithio'n galed dros y flwyddyn a hanner diwetha i baratoi popeth. So mae'n neis i gael diweddglo neu a bod ni'n canu i ddweud diolch i bawb. A mae'n adeg cael ysgidiau yma bant, yna? Ydy, sa'n person heels fel hyn, so mae'n drad i'n eidolir. Ond mae cystadlydd y côr yn arbennig iawn yn enwedig i ti. Odi, fi'n brod iawn yn nhw fel pen y bont i ddechrau da, achos ni wedi bod ma sawl gwaith, ond yn Lenni am y tro cynta eriod mae'r sir yn neud y Côr Sirol, so ges i'r fraint gan bod ni wedi ennill yn Sirol i Arwen, a wedi Rhian yn ware, so na, fi'n hapus iawn o fel maen nhw'n mynd hynno, da iawn. Diweddglo perffaith yr Eisteddfod o bosib? Lle ddim gofyn am gwell. Gobeithio am y wobr gyntaf tro hyn? Croesi bysedd. A phopeth sydd gyda ni? O'n i'n agos 2 blynedd yn ôl, so gewn ni weld. Croesi bysedd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr chi. Wel, mae Elin Davies dal yn cadw cwmni mi. Ydy mwynhau'r gystadleuaeth yr Elin? O, do. Safon yn uchel iawn. Oedd pob cwr, chwarae teg. A'r darn yma i Aros Eric Jones yn darn arbennig i Sir Gâr, ydy? Ydy, arbennig iawn. Pan ddathliwyd 70 mlynedd y sir, fel rhan o'r dathliadau, penderfynwyd comisiynu darn. Eric Jones yn cyfansoddi a Tudur Dylan yn creu'r geiriau. A canwyd y gan mewn cyngerdd yn yr Eisteddfod Genedlaethol. A na'r tro cyntaf, mae'r sir wedi gwneud rhywbeth gyda pob clwb yn dod at ei gilydd. A fi'n credu ddeitha emosiynol erbyn diwedd y noson. Oedd, o'n i yna yn y cyngerdd yna. Mi oedd o'n emosiynol, a mi oedd i stormus iawn ni allan os dwi'n cofio'n iawn. Stormus iawn. Ond rwan ta hen yma, pa gor, gyn i deimlad bod y galon di mynd i fynd â hon. Pa gor wyt ti'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi hen yma? O, mae'n anodd. Yn bendant byddwn ni'n croesi bysedd a gobeithio mae Sir Gâr, achos o chwarae teg o'n nhw'n swnio'n arbennig heno. Mae hanner yn gweud Meirionydd, Sir Gâr, sa'n gwybod. Gobeithio Sir Gâr, bydde fe'n diweddglo perffaith. Wel, diolch o galon i chdi, a mae'n di bod yn braf cael dy gwmni di mwynhau'r coren, a diolch yn fawr iawn i chdi. A dwch chi nôl ar ôl yr egwyl i gael y canlyniadau pwysig, y côr a'r Ffederasiwn Buddugol yn Steddfod Ffermwyr Ifanc 2016.